Her zaman olduğu gibi bu videoda da Gumball'ın muhteşem dünyasının derinliklerine ineceğiz. Eminim hepimiz Gumball'ın karmaşık ve bazen de dümdüz saçma dünyasını özlemişizdir. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Yeni sezonla birlikte Gumball geri döndü ve her zamankinden daha keskin bir şekilde en modern ve en acı gerçekleri gözler önüne sürüyor. Bugün özellikle de Gumball'ın 7. sezon 16. bölümü olan The Grima bölümünü inceleyeceğiz. Ama bu sadece bir bölüm analizi olmayacak. Bu Gumball evreninin yıllardır süregelen gizli sınıf savaşını, tüketim kültürünün absürtlüğünü ve teknolojinin aslında ne kadar da boş bir statü sembolü olduğunu ortaya çıkaran bir keşif yolculuğu olacak. Hazırsanız başlayalım. Ama durun, ilk öncelikle videoya başlamadan önce beni Instagram'dan takip edebilir, YouTube kanalıma abone olabilir ve en önemlisi bana destek için bu videoyu beğenebilirsin. Ve bu arada bu bölümde Nicole ve Yuki'nin savaşına dair ufak bir gösterge var, ancak tabii ki de savaşmıyorlar. Sizlere şöyle bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz 2009 yılında Yuki ve Nicole'ün efsanevi bir anime savaşını izlemiştik ve o savaşta Nicole Yuki'yi yenmişti. Eğer tekrardan savaşacak olsalar Yuki mi yoksa Nicole mi yener, yorumlara ve nedenleriyle beraber yazmayı unutmayın. Belki gelecekte bununla alakalı bir video yapılabilir. Lafı fazla uzatmadan ben Masalcı Dede. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bana sürekli olarak yorumlarda abi bu sezonda neden Rob yok veyahut da neden hikaye dair bir şey görmüyoruz veya neden sürekli teori videoları üretiyorsun gibi sürekli sorular soruluyor. Bakın arkadaşlar, küçük bir açıklama yapmak istiyorum bu konuyla alakalı. Biliyorsunuz Gumball biteli 7 sene oldu. O zamanının çocukları, yani ortalama olarak 10, 12, 14 yaşındaki insanlar şu an 20-21, yani neredeyse yetişkin olmuş durumdalar. Ve akabinde haliyle de ki ilk zamanlardaki olduğu gibi Gumball yine çocuk çizgi filmi değil, yine yetişkinlere hitap ediyor ve o zaman da ediyordu. Eskiden de böyleydi. Şu an günümüz çocukları 20 küsuratlı yaşlarda olduğu için Gumball eski nesile hitap ediyor. Yani yeni nesille alakası yok. Zaten yeni neslin anlayabileceği bir kapasitede değil bu. Çok üzerinde. O yüzden dostlar, şu anki çizgi filmin bu şekilde çıkması, sürekli olarak teoriler üretmem, sürekli olarak alt metnin olması bu yüzden. Artık kitle çocuk değil yetişkin olması sebebiyle. Senin bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerin neler? Yorumlara yazmanı bekliyorum. Bu yüzden videoya devam. Her şey bir okul kafeteryasında Gumball'ın her zamanki sıkıcı tavuk nakıtına karşı Masami Yoshida'nın gurme cheesecake'li makarnasıyla başlıyor. Masami'nin yemeği yanında bir de özellikle şefiyle beraber gelmesiyle birlikte sadece bir yemek olmaktan çıkıyor ve adeta bir statü sembolüne dönüşüyor. Gumball kendi evlerinde bayan anne, yani Nicole olarak adlandırdıkları bir şefleri olduğunu söyleyerek bu duruma espri bir karşılık veriyor. Ancak bu Richard'ın kutudan çıkan cheesecake'li makarnayı yapmaya çalışmasıyla işin ne kadar da komik ve acı bir hale geldiğini göstermekte. Gumball'ın dediği gibi bu beni başka bir yere götürmüyor. Bu beni götüreceği tek yer acil servis. Bu basit yollar aslında iki ailenin yaşam felsefesini özetliyor. Patterson ailesi yaşamın kaotik, plansız ve sevgi dolu karmaşasını temsil ederken Yoshida'lar zenginlik ve ayrıcalıkla gelen steril, kontrolcü ve yapmacık bir dünyayı temsil ediyor. Tabii bu hikaye size tanıdık geldi mi? Ve özellikle 2009 yıllarındaki eski bir Yuki ve Nicole savaşını bu bölüm bizleri götürmekte. Gumball evreninde bu yeni bir düşmanlık değil. The Fury adlı eski bir bölümde Nicole ve Masami'nin annesi Yuki arasındaki düşmanlığın zaten var olduğunu görmüştük. Oradaki Nicole'ün efsanevi abartılı bir anime dövüşündeki Yuki'yi yendiğini izlemiştik. Ama bu sefer kavga fiziksel değil, ideolojik bir seviyeye taşınıyor. Yuki Nicole'e sınıfsız ve onursuz olduğunu söyleyerek onu tahrik ediyor. Bu sözler Nicole'ün ailesini ve yaşam tarzını küçümsemek anlamına geliyor. Bu bölümde Gumball'ı eğitme çabaları aslında zenginlerin dünyasının ne kadar anlamsız olduğunu gösteren absürt görevlerle dolu. Gumball'a kendine güven aşılayan bir kıyafet seçtiriyorlar. Sonra yabani kedinin içinden geçmiş gibi kokan pahalı bir kahve içiriyorlar. Bu anlar Gumball'ın mizahının en eski olduğu yerlerden. Zenginlerin hayatı sadece sahte bir zarafet performansı gibi gösteriliyor. Tabi bu parodi bununla sadece sınırlı kalmıyor. Gumball aynı zamanda tüketim kültürünü ve gıda sistemini de acımasızca eleştiriyor. Hatırlarsanız ilk bölüm olan Burge adlı bölümde sağlıklı gıdaya erişiminin bir gıda tekeli tarafından nasıl engellendiğini görmüştük. O bölümde Gumball ve Darwin'in sağlıklı yiyecek bulma çabaları tüm gıda zincirini kontrol eden bir milyarder hamburgerin CEO'su tarafından sabote ediliyordu.
Bu zengini ye teorisi olarak bilinen, izleyici kitlesi arasında popüler bir sosyal eleştiriyi destekler nitelikte. Tabii bu bölümde de benzer bir mesaj var. Masami'nin efsanevi makarnası sağlıklı ve lezzetli yiyeceğin ne kadar ayrıcalıklı olduğunu gösteriyor. Richard'ın yaptığı kutulu makarna ise kalitesi ve sağlıksız seri üretimin bir sembolü. Bu Gumball'ın her zaman yaptığı gibi basit bir konu üzerinden derin bir toplumsal eleştiri sunuyor. Aslında Gumball'ın o efsanevi makarnaya olan açlığı daha adil bir sisteme ve daha iyi bir yaşama sunulan arzuyu sembolize ediyor. Ve özellikle de teknolojiye geldiğimizde bu bölümde Yoshida ailesinin tüm evinin Yoshid App adlı son teknoloji bir uygulamayla kontrol edilmesi, zenginliğin getirdiği aşırı otomasyonun ve kişisel olmayan yaşamın parodisi. Ev o kadar steril ve düzenlidir ki Gumball'ın kaotik dünyasıyla tam bir tezat oluşturuyor. Ama Gumball'ın hikayesi burada bir dönüşüm yaşıyor. Richard'ın Gumball'a yap kutulu makarna aslında onlara o zengin dünyaya giriş için cesaret vermesi gibi. Nicole son hamlesini fiziksel bir kavga yerine bu dijital kontrol aracılığıyla yapıyor. Nicole, Yuki'nin evini kontrol eden bu uygulamayı ele geçiriyor ve tam bir kaos yaratıyor. Bu teknolojik kontrolün sembolik olarak yıkılışı ve Watters'ın doğasının, yani kaotik yaratıcı ve öngörülemez olmanın soğuk ve kontrolcü düzene karşı kazandığı bir zafer. Ve günün sonunda Yuki, o en başta hor gördüğü sıkıcı ve ucuz tavuk etinin siparişini veriyor. Neden mi? Çünkü gerçek zenginliğin pahalı yemeklerde, hologram atlarda ya da teknolojik uygulamalarda olmadığını anlıyor. Gerçek zenginlik, kaotik de olsa sevgi dolu ve samimi olan kendi ailesinde. Bu Gumball'ın ana mesajlarından bir tanesi ve en değerli şeyler genellikle en basit olaylardır. Bu bölümde sadece komik bir çizgi film değil, aynı zamanda da sınıf farklılıkları, tüketim kültürü ve teknolojinin toplumsal etkileri üzerine yapılmış bir derin bir yorum. Gumball'ın muhteşem dünyası her zaman olduğu gibi bizi güldürürken de düşündürmeye yetiyor. Sizin bu konu hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın, çünkü bence çok özel bir seri bu ve bir sürü mesaj içeriyor. O yüzden yorumlarda fikirlerini belirtirsen de harika olur. Ve eğer buraya kadar izlediysen de videomu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi yorumlarda seni bekliyor olacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.